Быйыл Карачы Черкес Крал университетке 80 жыл толду. Ол биздин республикада эң эски окуу заведениеде. Адамды жашоонда кыйын күлөдө, кубанч күлөдө аралашып келгенче, университет да 80 жылны узагына түрлү-түрлү болумдан сынай келгенди. Белгилиси чекитче милетине тин адабият, маданият байлыклар эң алга окуу системаны күчүп сакланады. Кралдын милет политикасынын хакынан милет тилин көлтүрүү иште окуу системанын тынчтуу жолго салуудан башланады. Карачаевде Черкес областынын милет школаларына устазлар керектүү болгон себебинен РСФСРнын Карачаев автоном областтагы милет советинин комиссарыны Бегимибла 1938 жылдын октябрь айында Микоян шаарында 2 жылдык устаз институт ачылды. Анын тамалында 1940 жылдын сентябрь айында Карачаев Черкес Крал педагогика институт куралды. Баш колуну жаңы айынып башлаган көзүгүндө улуу ата журт казыбат башланады. Микоян шаар канлы жаунун оккупациясына түшкөн себепли институтну жабарга керек болады. Аны экинчи кере жабылуу Карачаев милеттин сүргүнүнө түшкөнү була байламлады. Институтнун көзүгө жыйылган казына чыгын, окуу методика материалдарын, 2 кесек фонду болгон библиотеканы, окуу системанын башка убак тутурукларын да түбөтүп Пятигорскийдеги педагогика институтка жибереди. Киши жерлерде сүргүнгө түшкөн милеттин сабийлери кесип тилдеринде окууга мадар тапмайдылар. Тамада каунланы хабарларына көрө, ана тилде басмаланган газет китап күшөп, бир окуу затына көзлөрү көрүүгө тапмай да термиледили. Бұлай қиылықланың себебінен шыққан жарсула су көлтірілгенше көптен көп болып башлайды. Тіл адабият, маданият шартла артына кетіп, тарқая тас бола тебірейділі. Ол сағаттағы қырал тамадала бізіні тін-тін қазынабызыны жоқ еттіріп, башқа милетлеге тақмақ етерге ұмыт еткенділі. Түзіні ғыржыны түзді қалмайды дегелей, түзілік ачықланады, милет жұртына қайтады. 1957 жыл Карачай кеси журтуна кайткандан сура Крал педагогика институт жаңыдан иштеп башлайды. Милетибиздин жашлары кызлары алабла бирге башка милеттердин келечилери да институтка кирип окуп тебирейдили. Эм алга окуу система жараштырылырга керектисин ким да аңлай эле. Университет бүгүнлүктө Карачай Черкесте жашаган 5 милеттин тин-тин маданият, адабият өсүүнө улуу үлүш кошады. Андан бери ул жумушун бардырады. 90-чы жылларда атын ауыштырады, педагогика университет болады. Анда жаңы ачылган сағатта филология, бұл физика, математика факультетле болғандылы. Ол заманда ғынақ тарих факультет ачылады. 67-чы жылладағы да 2 факультет қошылғанды, спорт ба, сурат графика. Профессорла, Элмуланы докторлар, доцентлі көп болғаларында Крал қарап, педагогика даражаға тынышлы көріп, Крал педагогика университет деп атағандылы. 15 жыл болду университет Россияда баш билим берген заведениялардын ичинде классика университет болгалы. Аны булада калмай, Савлай Кавказ милеттин ичинде аты кең белгили адам алим политик Алиланы жашоону жашы Умарны атын жүртөдү. Бу сагатта университет мийик даражага чыкканды. Мында кралыбызга милетибизге хайры жукса деп күрөшкөн улуу иш сынамалары болгон билимли адамлар иштейдили. Ала алларына салынган сыйлы борчуну бет жарыклы тындырадыла. Мен кесимде бу институтта окуганма, о сагатта институт эт биз окуган сагатта, сат университет болгонлукка бу эшикни катына келерге да корккан этик. Булайда ректор отурады. Бүгүнлүктө ва сүйгөнүбүзчө келип сүйлөшүргө да мадарыбыз барды. Кирейик да ректор була бурушагы тейик. Таусултун институтта болду, пединститут, андан сура университетте болду. Бек кыйын замандарда өттү казабатны, көчкүнчүлүктү. Алай болсо да бүгүнкүгө алга уруп улудан улуу болуп барады. Керти иги халда турат. Саттан чунда сау бол. Калайтма бүгүнкүгө ишигиз. Эмне кимде башлагалла бишне? Университетибиз кертисинден да эм карт эски университеттерине бири да Шымал Кавказда. Быйыл бизге 80 жыл тулады. 80 жыл ол аз түйүлдү. Баш билимли учебный заведениялага. Саатта Крал жаны була көп түрлүү затла бек улуу излемле университеттеге саатта бир да кыйын заманда болгон да, алай болсо да ол затларга да келиширге күрөшүп артта калмайын кишиден саатта Шымал Кавказда университеттерни мажалларыны бирине саналып барабыз. Аллах айтса мындан дары даражалы болдукбуз. Саатка дары алында мен ректорлорун исме келгенче
ректорларын да атларын сагынырга издейме. Жаңы курулган заманында ректорлардын көбүсүн 30-40-жы жылдарда көбүсү ректорлорун тышындан ийгелди. Жданов деп болгон, Леонов деп болгон, Ткачев деп болгон да алар ректорлор. Андан соң Карачайдан кайтып келгендеринде көбүсүнө Карачайда кайтып келип 57-жи жылында айтканыбызча жаңыдан курулганда университет көбүсүнө ректорлор кесибизден болгонлар. Биринчи 57-жи жыл Хамид Оразович Лайпанов деп болгонду. Андан соң Баучиев деп болгонду, Абубекир Жумукович. Андан соң белгилүү алимибиз Карачай Малкар да биринчи филология илмулану доктору профессор Алилиан Умар Бабулашевич деп болгонду. Биздин университеттин аты Алилиан Умар Жашуевичтин атыда. А ол улуу биринчи алим профессор Алилиан Умар Бабулашевич деп 60-жы жылдарда ол болуп турганды. Ол кеткенден соң Курманали Рамазанович Кипкеев, ол талай жылны, 20 жыл чаплы бірні, ол ректор болып тұрғанды. Аннан сонра екі ректорны тұшымдан егелді, бірі Багдасаров деп болғанды, бірі да Пластилин, Василий Васильевич Пластилин ба, Багдасаров көп заман тұрмағалды. Университетке бүгін 80 жыл болады дейбіз. Біз санау бұзыну 38-ші жылдан башылайбыз. Алая, аны тарихи аннан да теренді. Университет Микаэль шахарда куру жерде куралмаганды. Ары дери булай да рабфак деп болганды. Учительский педагогический техникум деп да болганды Карачаевский Черкесский автономный областьла. А андан да бек рабфак деп болганды 30-жы жылдардын алында куралган. Сонра биз аны үстүндө алай куралганбыз булай да. Эң белгилүү жигитле устазлар Карачай миллеттен Черкес Абаза алимли, тарихчили, журналистли, жазуучула барысы мабу университет ичинден чыккалда десек, аны алдарык туюлбуз. Сөз үчүн аскер жигитле, Совет Союзунун жигитлери, Россиянын жигитлери, Аллайла Бадахланы Хамзат, өздөрлөрүнө Дүгөрби, Касайланы Осман, белгилүү полководец Магометлени Султан Көккөзович, Калоев герой Советского Союза. Алабарысы да Биджиляны Султан Хамид, герой Советского Союза. Алабарысы мабу университеттин ичинден чыккалда, о заманда университет болмаганда аты. Ала саатта жаш төлүнү түзүп-түзүп үрөтүрчө аланы белгилери була, аланы үлгүлөрү була түзүнө үрөтүрчө патриотичный жанындан үрөтүргө ол бек улу себеп болады бізге. Аланы жаш төрілді білілді, оқытушылар білілді. Аллай улу традицияларымыз болғаны, аллай улу тамырларымыз болғаны, бізіні терекні тамырлары болушып тұрғанша терекке, чағарға көгет берге де бізіні университетімізге де ала барысы болушқан әтілді. Аллаха шүкір тамырларымыз теренді. Терен тамырла болғалыққа аланы да алған ашауы да көпті. Ашауы не десең, ол бізіні милеттеріміздің тарихи аны адеби намысы, ма бизни тауларыбыз булайдан биз байламлы болганыбыз олду бизни ашаубуз. А чакканыбыз, көгөттерибиз олуп сагатта экономика жаны була, маданият жаны була, ол жаны була. Не мийик даражала бар эселе куру Россияда кой краллар арасында алага тең болуга керек биз. Ол себептен биз бек жеңилден жеңил айнып, айныгандан айнып барга керек биз. Мен кеп саатта көп айталла, о, Аллаха шүкір университет, бек сау болуғыз деп көп сүрі өтелді, сау болуғызды да сый бере білелді милеті бізден, башқа милеттерінде айталла көрелі олы. Өздерлі Антау Султан кесі баш білім аларға ізлеген заманда университетті аңа керекли факультетлі болмай, Санкт-Петербургда Крал университетіне философия, Эмда Восток факультетлерін табысқанды. Алая, аланы бошағала бір күнні да сағышады тұрмай, ата жұртына қайтқанды. Мен Санкт-Петербургта окугалдыгыма, Санкт-Петербургта окугалдыгыма, анда аспирантураны бошоганма, бир жылны анда мени кафедрада коюп иштеген да эткенме, анда университетте алая бери чакырып, мени бери келип иштеп башлаганлы, бир күнү да сокуранбаганма бери келгениме, мунда иштегениме, аңа бек өктөнгөнүн да этеме, кубанган да этеме, карумдан келгенине чырттан да аяган дитмейби, аярык да түйүлмө. Милетиме да университетиме да. Милетке көп зат этесе көріп тұрамыз сәбилен жүз чықаса оқаны не түрлі байрам болса да қошуласа жүнда сау бол кесін Карачай тіліне бұлай иге қалай білесе Санкт-Петербургта оқыған сағайдан
17 жылымдан кеткен Сербайдан алай болса да алай кайлай билялса. Карасы айтырны алай иги билгенге санамай ма кесими? Алая мен Карчурт элде өскөнмө. Карчурт элде бизде орусча үйрөнгөн кыйын эле анса тавруфла да тавруфлага да тыңлай хапарлага да тыңлай тарих тарих бетлерибиздин да милдетибизни китаплардан эсе алга картлардан айтып нугышта отурган картла ба ушак этип ала катларын олтуруп хапарла да айтып элди аладан билгенме алабла милдетиме сүймеклигим ну канбла жамбла сүтбла киргендерге болдукту куру мен түйүл мен биргеме өскөле баары да ала элди ол себептен саатта аны бек баш маганалы затка санайбыз милдетибизни культурасын билирге керекпиз аны бирири үчүн тилин керекли даражада туттурууга керекпиз ол себептен биздин Карачай Черкес Крал университетибиз бир жагында биз федералдык университетпиз ол Москвада айткан ол изденмеге тыңчылык болууга керекпиз экинчи жагында биз Карачай Черкес университетпиз ол себептен саатта айткан тамырларыбыз бизге ашоо берген ол милдетибиздин культурасыдыр. Аны була милдетибиздин тилин, адабиятын, маданиятын барысында тикрал билерге, бизге билдирирге сагатта студенттерге, окуучуларга ала булава бирге ала иги бошасала көбүсү бизни бошагалла ошколдога учтилде болуп баралла. Биз устазла болуп баралла. Ала да сабилеге ол затны берилерине улуу маганы бирге керек бизде колубуздан келгенче узатманда этерге күрөшөбүз. Башында айтканыбызча университет 80 жылына узагына түрлү-түрлү болумдан сынай келгенди. Бүгүнлүктө жетишмелери да журтубузду тарыхыбызды бек сүйгөнүбүз бла. Аланы сактоого илмий даражада иштөөгө кайгырганыбыз бла байламлыдыла. Тау Султан мен окуган заманда ча болмайт саат да түрсүнү кертарю болганды. Менен да жаңыдан окурган бу университетте бар. Да, ким олай дейди? Хош келиңиз. Окурган заманда да кеч түйүлдү. Энди университетте кызатчыкка терге күрөшкөнбүз. Университетибиз эми Алуу шаһарларынын биринде де Салай Шымал Кавказа, Карачай шаһарына булайда уллу трасса өтөдү. Дамбайга барган соң трассанын үстүндө биздин фасадларыбыз, кар затыбыз аңга көрө тыңчылы болуп, бери келген туристтер да, а бу не затты университет, университет деген заманда кертинеси да ушайды университетке деп, орусста сөз барды. Театр начинается с вешалки дейли. А университет да ол себептен биз Аллай бизди ачыкка терге күрөшкөнбүз. Аллах айтса мындан ары да көп сат этилдик де ичинде да сау болсун да биз юбилей этебиз дегенде Крал тамадаларыбыз да, республиканын тамадасы да Рашид Базбиевич маганасын билип, университетине аңлап, бизни республикага, милдетине, культурасына маганасын аңлап, кеси келип, байда калай этесиз, не этесиз, не болушайык деп карап, кеси организационный комитет эткенди. Кеси башчылык председатель ул организационный комитетине башчылыгы кеси болганды. Министерство образования и науки Москвадан Алабада согласовать этип, андан да заместитель министра Аллай даражада ол да киргенде. Аны була университеттин маганасын куруп биз кесибиз милдет аңлап коймайды. Республиканын тамадасы да Москвада Министерство образования и науки деп, саатта уже науки высшее образование дейбиз. Анда да аңлайлы. Аны була болушуп мындай да мэрибиз да Карачаевскийдин мэри Али Гачеевич да төгөрөгүбүздөн университет нече түрү тышында тротуарларын затты да алан да алып өтөйүк, юбилей өтөйүк келген конакка башка деп алайларын да алуу плитка салган да ичинде эткенбиз кар затыбызды аңга көрө аз аз этип күрөшөбүз энди көрүбүз издегенче этип кое албайбыз алай болсо аз аз эте барлыкпыз дагы да бир маганасы кар затыбызды былай арюу адамды былай да окуганды да иштегенди да конокко келгенди да көлү кубаныч жетергиздегенибиз биздин университетибиз саатта республиканы чектеринен да чыгып россиянын чектеринен чыгып саатта международный университет болуп турады бизде 13 куралдан келип алай окуйла бизге студенттер саатта университеттерине даражалар рейтинг дейли да аны салган заманда тыш калдардан нече студент болгонуна көрө аңга көрө ол бир да улуу бага берген зат болот да эресейде алай ол процент саны була
бизде эң көп университеттерин бирине саналат, международный сотрудничествосу болгон. Ошол себептен берекелери да, ала келгенде да биздин республикабызда тынчтыктуу болгону, коркусуздук болгону, ар заты культурасын, табигатын, адамдарын үстүндөн шаһарыбызды кандай аламат болгону үстүндө капар айтып баралла кесени, аллай бир туристтер да көп келели, ошол себептен улуу маганасы бар да. Ошол себептен университетибизди аңга көбөйтөргө көрүшөбүз. Сагатта биздин университетте жылдан жылга көп болуп барады, конкурста улуу болуп барады. 6000ден артык окуучу студент барды бизде университетте. 700ден артык да иштеген адам барды. Алардын жартысы устазлар да, доктор наукла, профессорла, доцентте, аны кибик илим жанабла иштегенде биз не жанабла да, сагатта университетни коллективни күчүбла даражасын бийиктен бийик көтөрүп барга күрөшөбүз. Милдет да аңлайды. Ол себептен бизге шанып, бизни университетте керти билим бергенибизни аңлап, көптөн көп окуучулар бүтүрүлөт, жылдан жылга келип баралла да, ол да кубандырады бизди. Аллахтан кубаныңыз, так Султан, мен айтырым да, бул жаш төлүнү куру окутканбыла калмайын, иги халиге дүрөтөсүз. Сөз үчүн өкүн касаукада да көрдүк, не түрлүү жыйылууда да кесилердин туткалары, спорт оюнларда күрөшкөрлери, улууга сый бергенлери, кичеге аңга көрөткөрлери маны көрүп керти адетна деп үйрөткөнүңүздү аңлап, мага кубанганыңыздан чүдө сау болуңуз. Сау болуңуз, Аллах разы болсун. Биздин университетибиз ол жанында бек магана бергенибиз, саатка бери бизге дери да. Алай турганда мындан арда алай этерге борчлуубуз. Бек десең биз устазларны да көп азырлайбыз. Бизде экономика да, психология да бар да, бул география жанры көп жанрлар бар да, спорт жанрлар. Алай биз эң бек багалатканыбыз ол устазларны азырлаганыбыз. А устазлар ол тамласында бизде экономика жанрлар да, илмий жанрлар да, не жанрлар да бизде өсүүбүз, тамла күнүбүз болду сабилерин школдала окуталар. Ол себептен быйылдан биз башлап устаздын иши бар куру окуткан түрдө ол адепке үйрөткөндө не жанрлар да ол өсүп келген сабийни маганалуу өстүрүүгө болду. Улуу иш сынамалары болгон алгын ректорлук кулдукта иштеп университеттин атын гибла айттырып турган адамлар бул саатта да иштейт эле университетте. Бүгүлүктө ректордун кеңешчиси, алим, профессор, тарихчи Койчул Аныдагирни жаша аскербей. Шымал Кавказда аты кең белгилүү алим кызыбыз Орусланы Исхакны кызы Байдымат. Психология илмуланы доктору профессор Тамбилян Нүрчүктүн жашы Бурхан. Аллай адамларыбыз була, мактанабыз, өктөмленебиз. Мен партия кулдуктан университетке, институтка көчүргөнлөрүндө бир жылла жарымны завкафедра истории России болуп турдум. Проректор по учебной работе эттили. Ол кулдукта 7 жылны иштедим. 1990 жыл демократияны күчү була ректорланы сайлап тебиргенлеринде биринчи Ставропольский крайда бизди институтта болгон эле алдай сайлоо. Ол сайлоодо 90 жыл мени ректорго сайлаган эдилер. 90 жылдан 2000 жылга дери 10 жылны ректор болуп иштедим. О замандын ичинде бек көп зат этилген эди. Институтну университет этер амалтын. Аспирантура ачтык. Жаңы специальность ачтык. Газет чыгарып тебиредик. Вестник Карачаева Черкесская университета деп журнал чыгарып тебиредик. Аспирантураны 18 специальность ачкан эки. Диссертация алачакларга эки совет ачкан эки. Алай этип бизди ахыр излеген затыбыз государственный университет классического типа этерге этти. Ол 10 жылны ичине биз аны кадырлауга күрөшүп турдук. Хар кыралны субъектлеринде бирер классический университет барды. Биздин республикада Карачай Ченкес Кырал университет аллайды. Не жаныбла да?
ол атын толтуру үчүн этилмеген зат калмаган. Техника жаны була да, компьютеризация жаны була да бек тамаблы бажарылганды. Крал университетте болган затланы барда барды. Сөзчү о сагатта 90-чы жылларда кур аспирантура ачылган эсе, бу сагатта аспирантурада, докторантурада барды. Бакалаврдан башлап магистр, аспирантура, докторантура огаргы билим алууну и аңа кошулган затланы баарында бул университетте куралган. Бурхан Нурчукович, талай жылны бул университетке башчылык этип тургансай, көп жумуш бажарылганды сен башчылык эткен сагатта 80 жыл толот да алгышлай туган университетибизге. Кесин бир хабар айтсаң дейм. 80 жыл көп түйүлдү. Алай болгонлукка 80 жылдын ичинде булай да көп түрлүү устазлар алимде иштегендиле. Ала жума софталарыны башларында, эслеринде, республикабыздын тарихинде бары да көрүрчө алай арыу ыз койгандыла. Көп софталары иги ишледи, белгили ишледи, ишлеп, урунуп, кеслерин атларын да айттыртып, университеттин айтын айттыртып жашайдылар. Коллектив улууду, улуу болгонлукка бир-бирин аңлаган коллективди. Бул университетни республиканын милдеттерине маанасы бар улууду. Булай да кеслерине ана тилдерин окуп, аланы сабилерине үйрөтүп, андан соң булай да тарихлерин билип, тышына чыгып окурга болдукту. Кайда болсо да бир юристтикке окуган тышында окуганлыкка ол көп билим, көп затын көрүп кайтырга болдукту. Муну тышында биздин тарихибизди башка университетлер берип түйүлдүлө. Булай да болмаса. Аны миллет таңдарга керекти, кесибиз таңдарга керекпиз. Не кадар болушурга керекпиз. Мабүгүлүктө сөздөн мен булай да иштегенде университетке мапсатта Алиляны жашын умарына атында атап сөздөн Аллай сыйлы адамдарыбызны атын атагандан соң ол бизге улуу борчту. Аны да атын жоймас, жаны да сыйын эңишке түшүрмейин. О деп ана атыплайтылган университеттен чыккандан издейбиз деп алай болса биз аңга бек кубандыкпыз. Сөздөн булай да бизде бул республикабызга маанасы улуу болгон специальностьлар исторический факультет, естественно-географический факультет, музыкально-педагогический, псагачыкта институт культуры и искусства болуп бар кошулган да. Андан соң мабу устала не зат жумушла кезде кийизле, күйүзлө, оюла кайдан агачтан кесип кайдан сактыяннан жүннөн миллеттин тарихин көргүзүп миллеттин тарихин байлыгын миллеттерибизди куру карачайын деп айтмайбы. Миллеттерибиздин көптү байлыклары, тарих байлыклары. Карачай Черкес Республикада филология институт билимни аралыгы болуп, көп жаш адамга аламат усталык бергендин. Кафедранын тамалын кураган, аны керек окуу материалда китаплабла бажарган, окуу процессини чархын бурган иш сөзсүз да эң кыйын, эң жооптуу иш болганды. Биздин факультетибиз качанда да айтылып турганды, ол биринчи факультетте. Бүгүн да бек алга барады. Биздин студенттерибиз бүгүн ара шаарга кеткенлеп, Россиянын конференциясына дагы да 5 студентибиз Казанга барып, всероссийский конкурс дегенде биздин университетибизни, биздин миллетибизни айттыргандылар. Дагы да бек көп адамларга болушлук акциялар этебиз, өксүзлөргө, ветеранларга, бегиге акылдуу студенттерибиз болумула көп түлө чынынан келгенде да бек көп түлө биз да кубанып турабыз. Миллетибизге кубанабыз, университетибизге кубанабыз. Карачай Ногай филология кафедра университеттин тамалын салган кафедраланы бириди. Ол институттун эмда университеттин тарихинде бек маанилүү орун алады.
эм алынанда ара баганасы болуп келгенди. Чертип айтырга излегенибиз кеси тилибизде илми окуу системаны жараштырууну ишин өктөм халда башлаган миллетни ашкы улаллары бугандыла. Ма бүгүнкүндө биздин филология факультетте 5 кафедра барды. Алар ичинде да биз биздин кафедра ачылган заманда бек оңлу алимле ишлеп башлагандыла. Кесилерин, тиллерин сүйген, миллетлерин сүйген алла улла адамла, керт адамла ишлеп башлагала. Биринчи кафедранын тамадасы орус Билян Ибрагим болганды. Аны була бирге Байрамкулан Ахмат Магомедович ишлегенди. Ол экиси мабу не жаны була да кагыт документациясында сөз үчүн кафедраны окуу материалында планларын да нелерин да жараштыргандыла. Аны була калмай школага да жазгандыла. Школ дерслик китапла айтырга орус Билян Ибрагим була Байрамкулан Ахмат Магомедович аланы миллет окуу системаны тамалын салгалага санарга болдукту ул экисин. Андан соң Алилияны Умарны Баблашевичне башчылыгы булам Казакстандан кайткандан соң Малкарды да мында да улу ишле этилинген деле улу демеле дерсликле илму даражада китапла монографияла сөз үчүн мабу алимлени барысында Бакуда, Ленинградда, Осатта Ленинград деп, Осатта Санкт-Петербург, Москвада улу түркология центрлерде окутуп алайбла башланганды. Алады сөз үчүн орус Биляны Ибрагим этимни үсүбла улу диссертация бектемеңли ишни бажарып ол ишни жаклап алай башлаганды кафедрада ишлеп илму даражада иш алайбла башланганды. Андан соң Хажылалан Хажымураттай кошулады. Ол да Бакуда окуп келеди. Ол да лексикология биздин үсүбла диссертациясын жаклайды. Андан соң Хабичляны Магомед Ахияевич алға кандидат диссертациясын, анан соң доктор диссертациясын жаклап, бир жолла барып турма, керекли незат эсе, сөз үчүн милletке илмуга кайсы калай жарсы эсе алайын биттирип бажарып турган адамбыз болгондо. Алайбла анан соң да Акбайланы Шахман Хусеевич ол да диалектлерин үстүнөн бек демилли ишни жаклап ол да кошулганды. Хубилияны Магомед Ахияевич ол да жырларыбызны жыйып миңден артык жырны жыйып китап этип да чыгарганды. Фольклорун үстүнө диссертациясында жаклаганды. Алайбла ма ол алимле ишни бардыргандыла. Лайпалланы казида болганда алан ичинде ол кеси тарихчи историк болгонлукка сөз үчүн бизникилерге болушуп биздин алимлерибизге болушуп китаплар чыгарырга литератураны үсүбла күрөшкенде ол. Вот кафедранын ишин башлаганла ала болгондула. Филология илмуланы доктору профессор Алилияны Тамара башчылык эткен кафедрада керти уулу иш сынамалары болгон Фахмулу 5 карачайбла 3 ногай устаз иштейдили. Ала жаңы программалар курап, белгилүү алимлерибиздин ызлары бла барадылы. Бүгүнлүктө биздин неазда жетишимлерибиз бар эселе, ала журтубузну, миллетибизни, тилибизни, тинибизни бек сүйгенибиз бла. Аланы сактоого илму даражада иштөөгө кайгырганыбыз бла байламлыдыла дейди Тамара. Башынан келген стандартла бла, планла бла ишлейбиз, кесибиз, ну, ОПОП дейбиз, алла программала, курап, алага көре ишлейбиз.
Ну, біз де мабу ұлу әлімлені ұзларын тұтарға, қайдам ала қойған ішлені де сөз үшін сәйбілі студентілі білірча конференциялы бардырып, көргізіп, қалы адамла болғандыла, қалы ішлі жазғандыла алан үсінден айтқан дәтіп, студент конференциялы да етіп, аны үсіне де ұлу Россия даражалы улу конференция, илму конференциала этип турганбыз. Акачылан Софияны үсюбла конференция эткен биз жандетли болсун. Ишне башлаган сагатта биринчи тамадасы кафедраны орус билени Ибрагим аңа буйруп конференциябызны тыш кралладан да келген эле о сагатта адамла. Аннан сура Қабичлен магнетіне үшіблада бардырған едік. Олы адам Алиланы, Умарны үшіблада бардырған біз конференция. Анда материалларын шығарған біз. Аннан сұра дағы да бардыра біз ма Аппаны үшінден сөз үшін. Бірінші Қарачай сатирик нүсінден бардырған едік. Олы конференциялы барысыда Россия даражалы. Конференциялалла. Біздің ұстазларымыз дес бергеннен сұрада, ма Илмуз Жаныблада бек күрешеділі. А фахмылы ұстазлалла, ішлерін деменлі тыңдырған ұстазлалла. Бірінші ма апсағат бүгін дерс берген еді, ашық дерс мағулаланы Фарида. Фахмылы адамды, литератураны жік-жігіне дер біледі, фольклорын аламат біледі. Аннан сұра кесі де поэзияны сүйген деді, жазған деді. Аллай адамызды. Аннан сұра Хапалан Светлана Магомедовна. Олда үшаңылы адам. Не зат жұмыш айтсаң да, не зат борч салсаң да бойына дейінде таб етіп неметкен етеді, бет жарықлы еткен етеді. Аннан сұра Сульфруз Рашидовна Безжиева. Бек деменгілі адамды олда. Кесіні сәбилерін де келтіріп, бұлайда мероприятия болса, аланы да қошып, жанын беріп ала ішлейді. Үртеліланы Эльза Назировна. Олда бек деменгілі ішіне жазып, жақылаған еді. Синонимлені үсі бұла. Монографиясында шығарға деп тұрады. Алай бұла коллективі, біз шаңғылы коллективді, тілі бізіні сүйген, аны жақылаған алай адамладыла, мен аңа бек қуанама. Литература кафедраға 5 жылым ұннан алға журналистикада қошылғанды. Мұнда аз заманы ішіне фахмылы студентлеріні оқытып шығарғандыла. Кесін телевидениясыда барды. Мұнда жақ адамла кесілері жаңылықла қазырлайдыла, университетін жашауыны үшінден беруілі етерділі. Бізді кафедра литература болып ішілейік да, 5 жыл мұнан алда 2 кафедраны бірге еттілі. Аннан бері мен да бұлан ішілеріне сағая башылаған ма, бұланы неме оқытқалары біраз қиын рақты. Бұланы ішілері бұл телевидение ба, радио ба байланды ды. Директоратыбыз да, ректоратыбыз да болушып, бұлағам абюйін бүтті кеслеріні учебный студиялар барды. Аланда сюжетлі передачалы етіп, университетке көргістеділі. Аннан соға радио рубкалар барды, сайты бізге да барып, сюжетлі етеділі. Саатта бай неме иги бегімлі ішіліп башылағандыла журналистлер біз. Мұнан арда неме қарай тұрлық біз. Аман бажары оғаңа санамай біз. Әнтті көп іш етерге керекті. Бұл университетке керті журналист болып оқырым керіп келгенме. Некте сегіз мұнан ары жашалмы журналист болып көгістемім. КТРК-да Қарачай бөлімінде кертішлерім келеді. Кел, қош кел, сақлай біз. Қалай дұламынды ұстазларығыз қалайла қалай оқытуалыла? Қалай көресің? Игин енді жаратама бізге керті журналистиканы үсіпла көп ақыл береділі, көп сатқа үретеділі. Карина, әне келген сесе ма бұл факультетке нек сайлығансы? Күчілігімнен мен журналист бауырға бек үзлейім. И хаман телевизорға қарап тұрсам, журналистлеріне сөйлешкелері, башлары,
байбек жуғады мені. Әне үшін ұрақ болғанымда, школымын бошап, берік келдім. Біздің республикада жаңыз бұнда барды, журналистика факультет. Неге оқыталы сізді? Бұнда тама бақылай ішлерге керек болған оқыталы бізге. Адамға қалай барырға, адамға қалай соруларға үретеділі. Жазыл бұзыны қалай жазарға. Телевизорды айру кез біздің қалай көгістіргі үретеділі. Барды факультетті кез біздің телевидения біз. Бен берік келгенімден сұра-сұра зары барған ма, қошуған ма баға, бек жаратып тұрама, көп зат көрінген ме. Бүгінлікті Қарашай Черкес Қырал университетте жаш төлге ұлы іс бөлінеді. Оқуыны тұшында не түрлі жаңылбада фақымлары ачықланырша етеділі. Ерішуледі қорлағаланы, еге оқуғаланы айырып, мек стипендиялабла белгілейділі. Илму жаңылба күрешірге ізлегенге де не жаңылбада болушылық табылады. Студентлер қатышқан конференциялы боладыла. Сөз үшін айтсақ, көп болмайын, 190 жыл. Болған әлі қасалқа ұрышқа аңға талып ұлы конференция еткен едік. Студентлерді қошылып, студентлерді болышып ұлы конференция етіп, екінші күнінде қасалқада құдайсыз аяғында ұлы соревнованиялар етіп, студентлер участвовать етіп, алай мероприятия еткен едік. Ол направление бұлай күрешкен студентлерді ұлы стипендияларға мадарлары барды, ама 4-5-ке оқысала. Өткен жылы біз Саулай Ересейде волонтерінің жылы еді. Университетіне волонтерларының клубы әттеден бері де барды. Ол талай керек ішіні бажарып, университетіні атын егі бұла айттырады. Біздің волонтерлары біз концертлі, благотворительный ярмаркалы етіп, аладан жиылған ачқаға, ауырған сәбилеге, сәби үйлеге болушылық етеділі. Университетінің ректоры Узделиланы Таусолтан бізні жылымызға қошылғанды, қар акциямызда енді келіп болшылық өтеді. Біз сәбілеге болшығандан сонра табиғатыны әрі өтерге күрешкенден сонра да біздің университетті Қырал движенияны волонтеры победы деп отделениясы барды. Аны тамадасы Құбиев Рамазанды. Біздің волонтерла неткен ішлері бек көпті, алай әм сүйгені біз донорски акциялады. Бізні волонтерларыз жиылып, жылыны ішінде күшкері барып қан береділі. Алай қан бералман адама да көптілі. Кесіні бір зат қошар келген аланы жиып, біз бірге волонтерла болып, ол акцияланы өттіребіз. Өттірген заманда жырлап, ойнап, тепсеп, алай жарық етебіз. Университетте фахмулы студентлерінің ұчық ері жоқтым. Ала сұрат саладыла, жырлайдыла, тепсейділі. Мұнда құралған шоқлық тепсеу ансамбірні аты, Құрқарачай Черкес Республикада түл Саулай Ересейге аңытшында да кен белгіледі. Анытамадасы Хасимитланы Солтан күчін қаруын аямай жаш төлге кесі білгенін сіңдіреді. Ансамбль құралыбызны көп жерлеріне барады. Барған жерлерінен құры да қорламлы орылы келтіріп, республикабызны, университетімізні атында егі бұла айттырады.
тепсерге сүйген студентлер біз университетте ансамбль біз бар шоқлық деп ары жүрейділі. Ол талай фестивальда бірінші орынға да ие болғанды. Бұл тұрала Турцияға армай бірге де барған, барып келген білі. Жырларға, насмын жазарға сүйген студентлер біз. Біздің кафедрада Жан Қозыла деген литература драмалық құрып ашылғанды ары сүйіп жүрейбіз. Біз анда кесіміз жазған назмыланы оқуйбыз, сүзебіз, жырлайбыз. Стен газеталада шығарғанбыз, кесіміздің назмыларымыз ба бірінші атыламыла деп. Ол кружок бізіне кафедрада ашылғалдығына. Башқа факультетлерден да жүрейділі. Поэтлеба да түбешулері біз болғанды, сөз үшін бізіне түбешулері бізге Хубилен Назир, Үзділені Альберт, Батжалан Альберт, тағы да башқала келгенділі. Енді Аллах айтса, жаш поэтлер біз ба түбешу құрарға деп тұрабыз. Айтырға пахмыл студенттер біз көпті, ала құру республика бізіні түл, қыралы бізіні түс қыралыларыны культура жашауында да тек қатышадылы. Университетте 1957 жылдан бері ішлейді Сурат графика факультет. Бүгінлікте ол институт болғанды, аты культура бұла искусствам. Бұ институтта сурат, топырақтан түрлі-түрлі затла әтуге үренген ба қалмайын, көрмішле өттіреділім. Искусствоны сүйген аны сыйлаған адамла, бұлайда университеттің 80 жылығына аталған көрмішні көрге болдықтыла. Ем алында бұ, художественный графический факультет дегіміз бұңа. Ачылғаны 1957 жыл ачылғанды. Бұ ачылған сағатта ректор кіпке Құрман Арабаза бешеді. Ол Москваға барып келіп, аннан көп жүріп, ашарға ұлды болысты болған. Ол ашарға еркінлік алғаннан сонра Георгий Васильевич Бедедеп бір адам, кандидатына ол, ұлық апары болған. Ол бері келетті. Жер-жерден егі преподавателі шақырат Москвадан, Краснодардан, осы атешілі келді Хворостов, Гаврилко, тағы да бір талай адам келді да. Сонра бұлайда ашқан сағатта еркін түлде аудиторияла. Алан еркіні төрші ол орталарында бөлмелерін кетертіп бізге. 65-ші жылда ашылған ши. Анда о сағатта екі кафедра береді. Кафедра изобразительного искусства, кафедра декоративного прикладного искусства. Артта, анда ішлей-ішлей тұрабыз, художественный графический факультет деп емал ғалай тегілді. Аны боша қалдам, ма бүгін үлкедері, мен керті санын білмей ме? Бір 2000 азаттан артықтыла. Аны боша қалда, түш қаралады ішлейді бұл сағатта. Ұлық-ұлықлады, ма Германияда ішлейді, біріміз Голландияда ішлейді. Оқуыла ұлы баша жүрді ішлейді көптілі. Көпсі школлада, бұл құдайсының училищалада, институтлада ішлейді. Краснодарда ішлейді барла. Сонра ма бұл біздің ол традициямыз, педагогический бұзбоғалыққа художественный жанында бардырып тұрамыз да. Педагог художник деп болады. Сонра ол педагогический ішіні бағдырғанына бірге ол бос заманларында, ол сұрат салған ішімді анына көп бардырып. Сонра студентіне ол сағатта ұзақ қыл тегек, педагог деп болады. Жай сайын хаваға шығып, табиғатының сұратларын салып. Енді бұл сағатта дәлтеміз, мақар деп анда лагеріміз бар, темірдіге дәлтеміз. Бұл сағатта ол традициямыз барады. Бір талай бір көрміш көрінгенде, мабайда біздің факультетімізде. Мабы жолда, бұл жылын ішінде 3-4 көрміш болды. Ол көрмішілі біздің университетімізді 80 жылығына талыптыла. Ең мақсатта сіз көрген көрмішті көп, біздің бошап кеткен көп жаш адамларының суратлары барды. Аннан сонра да тышынан белгілі суратшыла Ставрополь крайдан,
Чечелдеден, Адигеядан, кайда маны кебек бизни бошап кеткен адамларны көп суроттар бар. Педагогика илмуланы кандидаты доцент Чомалан Лариса студентлиги Кавказ милетлени үй турмуш болумларына хапар айтады. Алаңа улу эс бөлүп тыңлайдыла, суроолор берип жоопла да табадыла. Bu derste Sabile eski erte zamanlarda mekamla üyünü içi kalay etilgeni, kalay casalganı ana üstündendi. Sabile oturup ma biri kesleri Karaçay Sabile boğallık ama Alina da adıklan üylerin etet. Jaşçık Orus milletini üyün kalay casalganın haparın Суратта көгістүрікті алы етіп, көп ішледі. Біз бұлайда қайсы милетіні қалай жашағанын, қар милетіні үйлерін ішленгенін не башқалығы боғанын, аны біз бұлайда оқуйбыз, үренебіз. Алай бұла әртті бұ ішіні макетчіклеріне теріктілі. Адам улуга билимден сура да саулык керекти. Аны үчүн болур, Карачай Черкес Крал университетте спортка улуу эс бөлүнөдү. Андан көп чемпионубуз, тренерибиз, устазларыбыз чыккандылар. Спорт факультетинин студенттери талай эрешүүлүгө катышадылар. Дүйнөнүн талай жерлеринде республикабыздын атын эгибла айтып, хорлап кайтадылар. Бул факультеттин деканы Жалбаланы Руслан көп ашкы мийик жетишимдеге жеткенбиз деп өктөмленип хабар айтады. Биздин факультетине айырма окуп спортта участвовать эткенде бир талай адам болгонда анын ичлеринде улай неметип айтсам Василенко Дмитрийди олимпиадада Японияда участвовать эткен Атлантада Башкалан Альбек участник олимпиады Пекинде күмүш медаль алганды көп болмой да эчкене сегиз күмүш медаль алган чемпионат Европада Хорватияда а көп 17-нчи жылы Турцияда Чомаланы Мурат Канболда сатта команданы капитаны болуп турады. Кесе да жиңирикчи да студент болуп да бирде турганды, окуганды сатта магистратурада окуйду. Эсегизде ийсе Казанда Всемирный университетте болгон сатта бизни үч Кепшоклана Арсен, Токлана Арсен, Хапалана Альбек бел тутушта 2 алтын медальда, 1 күмүш медаль алганлар. Аланы президентибиз Путинкеси алгышлаганы малай түмдө көрүп турабыз. Суратлар иш барлар. Ол чемпиондарны, спортсмендерни суратлардын ичинде. Андан соң саатта чемпиондар дүйнөнүн чемпиондору айтып турган бизде саатта окуй турганлар. Первый курсту окуган Гаталан Денислам пауэрлифтинг деп бар саатта. Ауыр штанганы көтөрүп 3 витте Сатта да чемпионат Европага барып турады. Маандан соң аны бу жанда суратчык, таны да болуп кесиге жаттууланы Мурат. Чемпион мира бел тутушта, призер чемпионата Россия эркин тутушта алай болду. Бу самбодан, дзюдодан чемпион Россия болуп турат, чемпион вооруженных сил, аскерный чемпион болуп турат. 3-чү курстады, бу 4-чү курстады. Буда Бошай турады Шевченко Николайды пляжный волейболда көп болмай чыккатта ол спортны бир түрлүсү. Андан Россия биринчи мастер спортала була болгонда. Алардын ичинде биздин студентибиз Николай. Буда Чебуланы Темирлан 3 кере да Европаны хорлап, призер чемпионата мира болуп, Россияны да 3 кере хорлап, Алай 4-чү курста Турин отделенияда окуйду. Тарыжуучу жаш. Ай Базак Мурат Пусатта соревнования 1-чү курста. Буга Байрам Укланы Муса 2 кере дүйнөнү хорлаган, көп болмой 2-чү орун келген, орун алып келген Турцияда 2-чү курста окуйт бизде да. Маалдай эле мели кысыкла да барлар. Алардын ичлеринде Низговорова Ксения деп дүйнөнү хорлоп турган. Россиянын да 2 кере чемпиону болгон. Скиренко Александра деп 3-чү курста окуйду. 67 килограммда ол да Европаны призёру, Россияны чемпиону былтыр болганды. Кайдам Черкасов Олег деп бар, теге жашыл, бизде магистратурада окуган. Ол да 7 кере дүйнөнү хорлаганды кол тутушта. Базилиан Исмаил сиздештен болуз
дүнияны хорлаған еркін тұста. Бізді бошай тұрат олды оқуыны. Айдам Каид Яны Кемал мирні хорлаған, дүнияны хорлаған, жүдодан. Оңе көреді ағыда көп адамды бар. Бұл жаңыз үшеуленіміз ма көп болма, бекайда үшеуленіміз башқаланы. Юсуф, Жүртубайлан Саид, Текелен Аслан, мастерский нормативін толтырып, алада түрлі-түрлі соревнованияда. Біздің қуанышымыз факультетінің алла тұтып алла. Факультет құры спортта болып қалмай, ілму жанаблада ұлы жетішімдеге жетеді. Аңа шағатылы әткен көп зат барыны. Оқу жанынан алып қарасақ, айырма оқыған студентлеріміз оңға жоқ барылы. 150-нің ішінде. Ілму жанынан да біздің ұстазларымыз, коллегаларымыз күрешелді. 3-4 жыл болады, қар жыл сайын всероссийский конференциялайды. Спорт жанынан, физкультура жанынан, туризм жанынан. Былтыр юбилейіміз болған еді, 50 жыл факультетімізге, құзырапса бірге. Аланы всероссийский конференция етіп, бір оннан көп профессор келген еді, доктор келген еді. Ескі фоны ішінде. Бұл да аңа көре жаңы конференция етіп, туризм жанына спортында қошып, 15-16 доктор профессор келілі ескі фоудан. Ректорымызда Таусултан Абекириевичте кесі де замминистр туризмле, курортпла, молодежный политика бойынша Милетовла біргеле сөйлесіп, бегеге ұлы конференция еткенек. Енді жылға да алай конференцияны уже планға салып тұрамыз. О жағынан да монографиялам дейсіз, учебниклемі дейсіз, учебник пособиялам дейсіз. Алада Мавлайда да барла, бұ жағында да барла. Ала жағынан да ілмулы ұстазларымыз ішлейлі. Спорт факультетте оқыған жаш Россияны талай қат чемпионы Жанкөзден Анас спортсыз жашауымы көрмейме, аны үшін келгенме бұл факультетке дейді. Кесім сәбіліктен бері спорт бай күрешімме, сонра күні тренер болға көзім қарап, сонра ма бұл күші бұл спортфак факультетке ба келгенме. Оқыған біз заты, біз бей кет, бей қашқыды, ұстазларымыз әрі көрілді, қам білмеген затыны, білергезден затыны, бе қуанып білдірілді, неметелді. Аны үстінде соревнованиялар башқа кете башласақ та факультетіміз то ачқабада суық болма, ач болмас жада жолда қалылар бұл керек есім адаға көрі хам декан бада, ректор бада оны ұлашып баш етіп жолға беріп елді. Университетті психология ба социал ішіні факультеті ем жашты. Заманны ізлеміне көре психологла бек керекті. Мұнда 300-ден артық студент оқуйды. Факультетіні деканы психология ілмуланы доктор, профессор Семелләні Арионның қызы Файзурады. Қарачайда бұл адамлыға айтадыла, жаш боса да башты деп. Ол сөзде Файзураға толық келішеділе. Файзура ем жаш факультетіңіз барды сізіне, бүкілді 80 жыл толады университетке. Не бұла келдігіз сіз ол күнге, ол байрамға, не бұла күрешіз қалайды факультетте чөт? Бүгін кертіде университет бе қуанып, 80 жыл юбилей бізді қазырланамыз. Бұл жылда мен университетте ішлегеніме де 30 жыл болып келедім. Мен бұнда ассистенттен башлап, ма бүгін күнде университетіні іші алай құралғанды. Мен ассистенттен оқып, кезбізді университетті оқып, кандидатскийіне защищать еттім, докторскийіне еттім. Ішлеген адам. Біздің университетті малай ұлы даражалаға жетерге болуқла. Мен аңға үлгіме. Мен бүгін керті де ЕМДЖАШ факультетіне башшылық етемі. Факультет психологии и социальной работы. Біздің факультетін көп адам сыйлап, сайлап келелі. Бұл факультетте бүгінде 300 студенттен көп оқуыла. Бізде бакалаврлы оқуыла, магистрлі и аспирантлы оқуыла. Қарачай-Черкес Крал университетіні ұлы аламат библиотекасы барды. Аны тарихи да университетін тарихи бұла байламылады. 38-ші жыл ішілеп башылағанды, түрлі-түрлі сынамладан өтіп, бүгінлікте мұнда 480 мін кітап барды. Библиотеканы ішчілері қар иық сайын, адабиятыны, маданиятыны, халқыбызыны белгілі адамлардың үстінден творчество инерлі түбешулі әткерлей тұрадыла. Көп болмай Атачұрт қазаватта Зоя Космедемьянскаяны жігітлігін қайтарған әріккеллен залихатының үстінден жиылу бардырған әлі. Біз университетінің үшінден беру әтерге келгенікті, Қарачай-Черкес Республиканы халық поэті Мамчулан Тариелінің қызы Динаның творчество инерін белгілей тұрғаларына түштік.
57 жылдан бери işлейбиз да, ма университетте. А республикабызда чиң улуу библиотекага саналабыз. Ма бу университеттин ичинде калай конференцияга барысыле, хар конференцияга да бир зат этерге күрөшөбүз. Көрмүчлү затла этерге күрөшөбүз. Белгилүү адамлама республикабызны, шаарыбызны белгилүү адамлама встречалады этебиз. Алан үчүн хабарды айтабыз жаш төлөүгө. Алилена Умаратлы Карачай Черкес Крал университет биздин республикада МСК баш окуу заведениелерине бириде. Мында М алынынан да башлап терен билимли алимле ишлеп келгендиле. Бүгүн да булай да атлары халкка кең белгили оңлу профессорла устазла ишлейдиле. Ала өсүп келген төрүлөгө терен билим бередиле. Бу университетте көп түрлү миллеттин келечиси, көп түрлү субъекттен, кралладан келген жаш адамла окуйдула. Ала барысы да булай да Карачайны эм да Кавказны бурунан келген ашкы адетлери булада шагырей болурга мадар табалла. Биз быйыл университетке 80 жыл болду деп аны куанчын белгилейсек, 180 жыл болду, 800 жыл болду деп белгилерче да ол насыпны берсин миллетибизге Аллах. Карачай Черкес Республиканын халк поэти Карачай газетине баш редактору Өзделен Альберт да бу университетине табышканды. Тау халкынын ичинде совет власть келгенден сура бери айландырып окутайык, билим берейик деген көзүлөрүндө бу университетти, бүгүнкү университетти башланган тарыхын билесиз. Маганасы биздин халкка да, карнаш халкка да бегилүү болгонда. Ва мен да сөз үчүнгө бул университетти бошап чыкканмын. Бул университетти бошап улуу крал кулукчула болуп иштегенде да бек көптүмү. Сөз үчүнгө биз окуган сагатта университетте Москва университетлерден институттан келип булайда окутканларын билимдерине карасала бек улуу даража деп алай айтуучан эле 70-80 жылдарда. Бүгүнлүктө да Аллах айтсалай болот. 2000 жылдан бери карай университетни адам танымасча алла бир түрлөнүүлө болгонла. Ма бу материально-техническая база дейли. Иштенген зат Тамбилана Бурхан ректор болуп иштеген саатта бек көп зат этилди. Аны була токтоп калмай бүгүнлүктө Өзделени Табысултан иштеген саатта да жашнагандан жашнап барат да. Аллах Аллай күнү, Аллай насыпты бер биздин миллетибизге да, республикабызга да, Саулай кралыбызга да. Хар жерде да мамында жаштаганча, мамында ашылыкла болганча, хар бир университетибизде, окуу заведениябызда болуп барыч ол насыпты Аллах берсин. Өмүрдө да былай университети болган, биздинче улуу жүрөгү болган, адам саны аз болган халкка бек керектүү затты да былай университетибиз болуп, бир заманда да биздин адабиятыбыз да, маданиятыбыз да чукланып кетерик турду. Аллах булайда иштегенлиге, урунганлага, сабилеге дерс берип күрөшкөн устазларыбызга Аллах көп жашоо берсин, насип берсин, эткен муратларына жетсин да. Быйыл университет 80 жылдык юбилейине бет жарып үтбегенине сөз жокту. Ол кең күрүш алып келген кадр курамында окуу үрөтүү концепциясында Россия Федерациянын окуу системасынын изленмелерине толусу була бойсундуруп, харне жумушунда тамамдык тынчтык толтуруп келген баш болду. Мындан арда жашнасын, үлгүгө айтылсын университетибиз.